Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Qala fi ayatin ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Qala fi ayatin ukhra, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahu wa rasuluh. Setelah ulôn tuan memuji Allah Subhanahu wa Taala dan berselawat pada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada al sahabat droeneuh sekalian. Kemudian, saleuet meutuan pertama kali kepada gurée-gurée geutanyoe selaku pimpinan dayah nyoe, yaitu Walid. Kemudian, peureumeun kepada Pak Kepala Mukim, Pak Keuchik, Teungku Imum dan tuha peugét dalam kampung dayah nyoe, teubieng dalam kampung dayah teubieng nyoe. Pula peureumeun kepada seluruh hadirin hadirat selaku jamaah zikir geutanyoe setiap malam Jumat, peugah lé gurée geutanyoe nyan, alhamdulillah. Deungon geutanyoe tameuzikir keu Allah, Allah menyatakan lam saboh ayat, meuteumé dapat kemenangan, "Udzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Beutaseubut Allah peuleueh-leueh. Mudah-mudahan deungon taseubut Allah nyan geutanyoe meudapat kemenangan. Ya, pula deungon tanyoe taseubut Allah, teunang até teuh, hana susah, hana gelisah. Sebagaimana firman Allah dalam sebuah ayat, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Dawi olehmu dengan zikir Allah tenang segala hati. Jadi, teunang até geutanyoe ka ngon seubut Allah nyan keu bandua boh jeunèh geutanyoe, boh ureueng agam, boh ureueng inong. Tiep teuma taseubut Allah, teunang até teuh, hana gelisah. Nyang keu até gelisah, bèk tuwoe-tuwoe seubut Allah ngon teunang até. Boh ureueng agam, boh ureueng inong. Teuma meunyoe kamoe ureueng agam na tambahan lom untuk teunang até. Ngon peue? Ngon ureueng inong. Sebagaimana firman Allah dalam sebuah ayat, "Inna khalaqna," firman Allah dalam sebuah ayat, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Teudeungoe nibak tanda-tanda keubeusaran Allah, kamoe peujeuet peugah lé Allah nibak droe gata. Nyan gata nyan lamé keu ureueng agam meunyoe tanyoe beuneuhu. Ha, peue kamoe peujeuet? Azwaja, pasangan teuh. Ya, jadi dia meunyoe pasang, meunyoe sipatu, na udiek, na wie, na uneun, meunyoe uroe, na uroe, na malam pasangan jih. Meunyoe pasangan teuh ureueng agam, teuh ureueng inong. Nyan ureueng inong Neupuji lé Allah nibak droe geutanyoe uroe agam. Kon bak jeunèh makhluk laén. Ke? Ya, nyan mengisyarahkan ataupun nyang geuriwayat dalam ayat nyan geupeugét nèk geutanyoe Tuan Siti Hawa bak rusok Nabi Adam. Keupeue gét peugét? Keupeue gét peugét ureueng inong? Boleh sabab ureueng agam teungoh donya nyoe di tajak leumpang uroe tu hana meukaleueng-kaleueng. Nyoe kan ngeuna. Ureueng inong ba kaji bah muda kan dan nan jak pu lepu ni jak wi. Meukaleueng-kaleueng geutanyoe. Keupeue nyan? Amdeh bak ureueng agam teuh. Amdeh jak tu hana meukaleueng-kaleueng ureueng inong lam donya nyoe. Peunteng peugah lé Allah, "Litaskunu." Supaya teunang gata, hai ureueng agam, ilaiha, kepada ureueng inong. Ya, jadi dalam ayat nyan kan, nyang ka jaminan geutanyoe ureueng agam, teunang ureueng inong. Nyang keujeuet, adik-adik lôn nyang ka berarti roh langga, abang-abang lôn. Nyan, nyang kalau na ureueng inong mita aju. Trip, bèk neupeuteungoh rusa. Ya, ban. Sabab jaminan Allah teunang di ureueng agam ureueng inong. Hana teunang lalu beulanja, lalu beulanja. Yo, ureueng jikon masa musim dong. Nyang le beulanja nyan hana teungeut malam beungoh, hana beulanja, grong-grong teungeut. Ya, teungoh jak-jak pun naik cok dia. Jadi, meunyoe meunan, nyan ureueng inong meunurot neupeugah lé Allah untuk teunang até ureueng agam. Oleh karena demikian, ureueng agam bèk tatrok-trok até ureueng inong. Tajaga that. Ya, sabab meunyoe tatrok-trok até ureueng inong kan, hai kan, ureueng inong dak goe-goe meunan jih tapeusakét até gob. Kan sakét até geutanyoe. Sebab kaedah lagèe kata Arab kan, "Kama tudinu tudan, kama tudinu tuhan." Lagèe geutanyoe tapeumulia gob, juga peumulia geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tapeuhina gob, juga peuhina geutanyoe, nyoe kon karong, kan? Nyang keujeuet. Itu ureueng nyoe tapeusakét até ureueng inong bacut. Piah na geuyue teungoh ureueng. Nyan peusakét ureueng inong ka lagèe tatiek apui lam até. Uroe nyoe bacut, teungoh bacut, lusa bacut. Hana jaweueb mah. Pajan cit geupreh bak damu. Tian na meuho laju. Apui nyang ka meusaho beureukat lam até ureueng inong geupeuleueh. Nyan nyang ka seb saho teuga geupeuleueh han. Nyan reuloh teuh. Hana soe geupeugah. Hai keunan dalam Quran meunyoe ka kacau deungon ureueng inong kan. Takirém hakim sidroe pihak ureueng agam, sidroe pihak ureueng inong untuk peugah. Nyan meunyoe na rayeuk that apui. Meunyoe hana deuh that-that keubah apui, mika deuh that apui, hana soe keuneuk peugah. Aki-aki nyan tinggai saboh-saboh. Ya, jadi oleh karena demikian, tajaga that. Nyang ureueng agam sagai trok-trok até ureueng inong. Ureueng peuteunang até geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan, geutanyoe ureueng agam na dua peue peuteunang até. Peurtama, zikir keu Allah. Nyan roh ureueng agam, roh ureueng inong. Tapi, meunyoe geutanyoe ureueng agam, tamah lom ngon ureueng inong teunang até teuh. Ya, nyang keujeuet meunyoe hana ureueng inong kan. Lôn sidroe ureueng muda meuseue. Lôn na ureueng inong nyan harab até lôn. Meusti sidroe teungku. Taundang dari Seumbeuet, taundang. Nyan tatanyong lé, ka na ureueng inong. Meunyoe hana, nyang gampông nyan minta laju dah na geuba keudroe geuh. Sabab meunyoe hana ureueng inong, na harab até lôn, dan teungku that teungku saboh-saboh. Hai ka lheueh tadeungoe ka teungku pula ka laén tan. Tapi meunyoe ka na ureueng inong nyan alhamdulillah aman teuh man. Tak tentu mantong geutanyoe peue mungkin. Ya, ban buka. Jadi, meunyoe meunan, sebagai nan peugah, kamoe tiep-tiep malam Jumaat nyoe, uroe nyoe zikir, you know. Nyang penting that keu huköm ayah zikir nyan. Sabab di satu hadis kan, neupeugah, Allah hadis neupeugah Nabi, "Inna lillah malaikatun yutawwifuna fit turuq." Ya, jadi dalam, terutama dalam acara riwayat Maulid kan, peugah nyan dulu sebagai mukadimah. Ya, ya, palai neupeugah nyan, neupeugah meuleuet ju. Inoe sabab na jamaah zikir. Biasa tia-tia jak di malam nyoe, droeneuh keu huköm ayat. Ya, sabda Nabi lam saboh hadis, hadis nyang sahih. "Inna lillah malaikatun." Bahwasanya bagi Allah, dua Nabi na malaikat. Peue buet malaikat nyan? "Yutawwifuna fit turuq," beurau rata jalan. Ya, lam bumoe nyoe keu le that jalan. Jalan na, jurông na. Nyang geuraun. Peugét mita. Nyan biasa taron dah seutôt ka kadang-kadang kaméng. Ha, kadang leumo nayôh. Nyan keu ibu kadang manok. Malaikat nyan keu nyan. Peue cit seutôt? Yaltamisuna ahla dzikri. Jak seutôt ahli zikir. Nyan até keu ahli zikir kan ureuëng jamaah zikir. Keu ureuëng zikir sidroe, ureuëng zikir sidroe na, teuteungeut-teungeut na sidroe, keu nyan jamaah. Hai deungon dali bak po lamé tu. Ya, nyang keujeuet peuminan kan, dibeda tam zikir sidroe tu gét ramé-ramé. Nyang geuseutôt lé malaikat, nyang ramé-ramé zikir. Jamaah zikir nah. Nyan ahla dzikri. Fa idza wajaduhum, apabila geuteumeung lé mereka itu malaikat akan mereka itu ahli zikir, ya, ban. Ka? Yahuffunahu. Geupeulindong. Geuteumeung jamaah zikir geupeulindong, katanya malaikat. Peulara geutanyoe. Ha, ban, ke? Jadi, watée nyan, geupeulindong geutanyoe lé jamaah nyan, jamaah malaikat. Walaupun di kala na bersama geutanyoe. Geulingkong geutanyong lé Allah Taala, "Fayaqulu lahum rabbuhum." Maka geutanyong akan mereka itu ahli zikir oleh po mereka itu. Ya, geutanyong lé Allah Taala bak malaikat. Peue tanyong? "Madza yaqulu ibadi?" Hai, peue lé kheun di hamba lôn nyang keurek-keurok malam nyoe? Ya, la ilaha illallah, subhanallah, macam-macam tu, peue tam zikir. Nyan geutanyong lé Allah Taala, walaupun Allah leubeh maha mengetahui, geutanyong keu mangat. "Madza yaqulu ibadi?" Peue dikheun lé hamba lôn nyan? Nah, ban. Faqalu, geujaweueb lé malaikat, "Yukabbirunaka." Adapun yuhammidunaka, ipujoe Droeneuh, Tuhanku. Miseue takheun alhamdulillah, nyan ka tapujoe Allah. "Wa yusabbihunaka," ipeubeureuséh Droeneuh bak teupeu hana layak. Miseue takheun subbuhun quddus. Ya. "Wa yukabbirunaka," ipeurayeuk Droeneuh. Miseue takheun alhamdulillah, nyan peurayeuk Allah. Nah, jadi kesimpulan jih, peue nyang taseubut kalimat geutanyoe bak zikir nyan geulapor mandum bak Allah Taala. Sehingga geutanyong lé Allah Taala, "Hal ra'auni?" Bunoe iseubut-seubut lôn, ipeurayeuk lôn. Enggak, itu na ikalon lôn. Tapi tu, peue na takalon Tuhan dia? Teubiet tuyoe ramé-ramé tajak tam zikir malam nyoe. Na takalon Allah? Qalu, jaweueb. Jaweueb malaikat. "La wallah ma ra'auka." Tidak, demi Allah, ya Tuhanku, hana ikalon Droeneuh. Geumeusumpah malaikat, geutanyoe hamba hana takalon Allah. Ya. Nyan bak kata-kata lam hadis, "La wallah ma ra'auka." Peugah lam syarah jih. Syarah hadis nyan Fathul Bari. Ya, syarah Sahih Bukhari. Ada hadis nyoe lam Sahih Bukhari, hadis sahih nyan. Pikir-pikir hadis laén. Hadis sahih. Deuh that pahala teuh meuratéb. Deuh that faedah. Cukup bahagia. Geumeusumpah malaikat, "La wallah ma ra'auka," tidak, demi Allah, ya Tuhanku, hana kalon droeneuh. Jadi, geupeugah lam syarah hadis nyan, lam Fathul Bari, isinan sebagai dali untuk tulak pendapat kafir zindik. Nyang jipeugah jih deuh kalon Tuhan lam donya nyoe. Nyang jipeugah-peugah deuh kalon Tuhan lam donya nyoe kafir zindik. Malaikat meusumpah hana deuh kalon keu hamba. Dunia na geuleueng masa uroe keurak teungoh tuah, tuah mata, ya. Ya, ladôm na kafir zindik, uma tu. Dak bukon padub ngon peudeuh nyang ka dihukumi ngon Allah Taala. Keu Tuhan geucarpée. Tom-tom. Saleb buta. Inoe darat nyoe na saleb buta. Bèk nyang na gurèe tu. Meunyo hana gurèe, mungkin meusaboh gampông jeuet saleb tu. Mudah, meunyo ajaran sesat kan mudah that tamong. Nyoe nyang benar nyang peue. Bab ajaran sesat kan nyan tamong di nuraka. Mudah, mudah. Sebagaimana saboh hadis, "Al-jannatu huffat bil makarih, wan naru huffat bis syahwat." Meunyoe syeuruga, payah, sabab geupeugah barang payah, geupeugah lagèe saboh keubon peugah ngon bak rangkawé, bak rangkiléh, ngon duroe-duroe kan, payah meuteumé keunan. Meunyoe nuraka geupeugah ngon nyang cocok nafsu teuh. Lam keubon. Keubon padahai bangké. Geupeugah tapi ngon tubèe, tubèe geupeugah. Keujeuet meunyoe ajaran sesat dari keubon, payah mudah that itamong lam gampông. Nyang keujeuet saboh gampông peunteng that na gurèe. Jadi mudah-mudahan alhamdulillah di gampông tanyoe ka na gurèe. Daripada tanyoe dekat-dekat nyoe na gurèe laén lom. Ya, ban. Ya. Jadi, nyan keuh neupeugah lé malaikat, "Demi Allah, hana kalon droeneuh." Geutanyong lé Allah, "Fa kaifa law ra'auni?" Nyan seudangkan hana kalon lôn. Hana kalon lôn, demikian sunggoh. Dipeurayeuk lôn, beubeureuséh lôn nibak peue hana layak. Meunyoe sigoe kalon pih, nyan seudang hana kalon dum na sunggoh. Nyan na kalon? Qalu, jaweueb malaikat, "Law ra'auka la syaddu laka tasbiha wa tamjida wa takbira," macam-macam. Seukira na kalon droeneuh ya Teungku, brat that dipujoe droeneuh, peurayeuk droeneuh, peubeureuséh droeneuh. Seudangkan hana kalon dum na peue meunyoe na, peue lom meunyoe na kalon. Ha, nyan na kalon Tuhan kan. Tanyoe miseue na jamaah dikir saboh salah, nanti tu salah, payah buat saboh punya peue salah madu. Sebab ka takalon Tuhan. Ha, ban. Jadi hana inoe kalon Tuhan, uroe akhirat teungoh Tuhan rahmat. Ya, jadi buka. Kemudian, wa mimma ta'awwadzu. Dia lom lé Allah, dia pula ilom. Pat dimeulindong. Nyang disebut-sebut lôn, dipeurayeuk lôn. Pat dimeulindong. Qalu, jaweueb malaikat. Minan nar. Dimeulindong ya Tuhanku daripada nuraka, bèk rhot di nuraka. Ya, keunan hai doa-doa dulu sembahyang. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Wa na'udzubika min sakhatika ataupun sukhtika wan nar. Lôn meulindong, kamoe meulindong ya Tuhanku daripada marah droeneuh dan daripada api nuraka. Nah, nyang geulapor, geulapor bak Allah Taala, meulindong ya Tuhanku bak nuraka. Tanyong lom lé Allah. Hal ra'auha, boh dimeulindong bak api nuraka, na kalon ka nuraka? Qalu la wallah. Jaweueb malaikat, tidak demi Allah. Hana kalon nuraka. Lagèe meusumpah Allah malaikat dia hana takalon Allah lam donya nyoe. Meunan keuh meusumpah dia hana takalon lam nuraka, lagèe hana takalon syeuruga bunoe. Fa kaifa law ra'auha? Boh, seudangkan hana ikalon nuraka, dumnan teungoh jimeulindong bak lôn. Meunyoe ikalon baki. "Lau ra'auha la asyaddu minha firara." Teungkira na ikalon nuraka, ya Teungku, brat that, brat that iplueng, bèk tueng ngon nuraka iplueng. Hai kiban lé plueng nuraka. Taplueng daripada buet-buet ngon buet nyan tamong nuraka, buet maksiet. Ya, that. Nah, kan tak jeuet maksiet. Nuraka hana takalon, tapi beudak hana takalon. Dahsyat apui nuraka. Bak saboh hadis neupeugah lé Jibril, "Ya Muhammad, hai Muhammad, seukira ubé punggong jarom geubuka apui nuraka di mata uroe teubiet, maté manusia di mata uroe dum." Padahai ubé punggong jarom sagai geubuka di nuraka. Idéh mata uroe lom, maté teuh, tuwöng. Hai beuna cit teubalek nyan, meunyoe idéh buka man, maté uroe lom. Nyang keudua, lau anna kada dua ain, teungkira kada tiah tam teuh. Ya, ban. Teungkira kadar sihasta ranti nyang neuseubut-seubut lé Allah lam surat Al-Haqqah. Na surat Al-Haqqah jikeu ranti nuraka. Al-Haqqatu mal Haqqah. Nyan bak ukeue ayat nyan geupeugah ranti nuraka. Hana peue panyang that dari kadar sihasta. Geutiek di ateueh gunong nyang paleng manyang lam donya nyoe. Sunggoh hanco bumoe nyan trok lam bumoe nyoe. Apalagi kadang singoh cit bak takue teuh peulét. Gunong hanco. Meunan cit peukayan nuraka khieng. Hai Muhammad, seukira peukayan nuraka neugantung lé Allah. Idéh jiôh antara langét dan bumoe. Keuntô tanyoe, idéh antara langét dan bumoe. Maté manusia lam bumoe nyoe, khieng peukayan nuraka. Meuteungoh kadang cit nyan peukayan tasok. Naudzubillah. Ya, jadi hana peue takalon tadi. Teuh meuiman mantong keupada Allah dan Nabi. Ha, peue nyang neupeugah Nabi nyan ban, ngeri teuh deungon nuraka. Bèk deungon nuraka, teuking-king. Nyan, buka. Nyan ban apui nuraka. Nyan pat tameulindong. Na takalon hana, seukira na takalon, brat that taplueng. Ngon lheueh ka abéh soal Allah jaweueb dan jaweueb malaikat. Akhé jih, Allah Taala ubena malaikat nyang sajan tanyoe ahli zikir menjadi saksi. Peue neupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Fa usyhidukum." Maka ulôn peuék saksi gata, hai para malaikat. Peue ulôn peuék saksi? Peue nyang taék saksi? Bi anni qad ghafartu lahum, bahwasanya lôn nyoe ka lôn peuampôn bina mereka itu. Jadi, deungon gara-gara tameuzikir, Allah peuék saksi, ubena malaikat menjadi saksi, geutanyoe neupeuampôn lé Allah. Soe mereka itu? Mereka itu ahli zikir, jamaah zikir. Keubeutulan malaikat lisé, hai mi tanyoe pih lisé. Bukan lisé, rupani na lam kawan ureueng zikir, nyang jak keunan lam zikir. Na tujuan laén. Geulapor lé malaikat. "Ya Rabbi," faqala malakun minhum. Geukheun lé sidroe malaikat lam kawan nyan, "Ya Rabbi, fihim rajulun laisa minhum." Ya Tuhanku, lam kawan ureueng zikir nyan na sidroe ureueng kon nyang buet. Na jih lam kawan, tapi kon nyang buet, kon nyang zikir. Walakin jaa li hajah, tapi na hajat droe. Hai kiban meusti tanyoe meunoe. Lé tapeutang gob hana teumé hai beureukan, hana meurumpok. Jadi keubeutulan takalon lam kawan ureueng zikir. Ureueng mutang bak gob teuntang sagoe keunan. Jadi, jak meureutéb lé nyan. Teumeung teuk lé ureueng mutang. Oi, pat deh. Ka keuh duek na preh, preh lé tameureutéb. Jak teuga utang, nyan jih. Keu jak meureutéb. Teupeu lagèe geutanyoe jak bak rumoh gob, na até-até takziah. Jeuet meureutéb, keu dia, dia keu pabri pada asai kai. Bismillah, awai geutanyoe. Nyoe hana. Di ureueng meureutéb hana teumeucok dikrek. Geutanyoe nyang hana meureutéb, putéh pipi keue teuh. Nyang geulapor cit bak malaikat, bak Allah Taala. Jak-jak lam kuah ureueng meureutéb, hana meureutéb. Geulapor, paki. Peue geulapor? Bunoe ka neupeugah lé Allah, geupeuamphon meureuka itu. Peue na roh ureueng nyan? Nyan ureueng hana meureutéb. Jak na lam kuah meureutéb. Na roh? Na roh ureueng nyan amphon? Qala, jaweueb lé Allah Taala, "Hum julasa, la yasyqa bihim jalisuhum." Nyan meureuka itu ahli zikir nyan neupeugah lé Allah, ureueng meuduek-duek, hai duek-duek meureutéb. Han ceulaka ureueng laén jak duek keunan. Peue han ceulaka? Sebagaimana ureueng duek-duek meuzikir nyan amphon desya bak Allah, ureueng duek mantong amphon cit. Nyang keujeuet phon-phon ilèe, hana beu-beu bacut. Adak meunan meureutéb, di takalon na ureueng reutéb, jak duek-duek mantong keunan. Ka duek mantong amphon desya. Ya, bèk neupiké that remeh, ya, peue peugah reutéb tiep malam. Tiep malam Jumaat. Deh kamoe hana jiôh meusigoe sajan. Nyoe ka peukai lukui meureutéb. Keunan cit ureueng model-model nyan. Ya. Rayeuk that faedah. Jak duek mantong keunan amphon desya, apalagi tameuzikir keu Allah. Ya, jadi oleh karena demikian, jamaah nyang ka geuadakan di gurèe geutanyoe nyoe, nyoe ada jeuet kiban cara beuteutap. Ya, bèk Jumaat nyoe na, Jumaat keu gata. Bèk rayeuk laén, beurayeuk nyan zikir keu Allah. Ya, ban. Jadi, meunan keulebihan zikir geupeugah lam kitab Sahih, Sahih Bukhari. Ka. Kemudian, zikir nyan keu ureueng ayah, le that faedah. Ya, selain hai jih nyang phon desya teuh, dan jeuet keu aneuk kunci syeuruga teungoh uroe akhirat. Jeuet tamong syeuruga, nyan zikir nyan aneuk kunci. Ke, ya, ban. Jadi dalam saboh hadis, ya, lôn, geupeugah, nyan zikir nyan masôk, aneuk kunci syeuruga. Ya, ban. Oke. Na saboh hadis. Ya, bèk na turi ureueng até jeuet tamong syeuruga han tamong malai beu. Ban. La tadkhulanna, Nabi pernah neusabda, "La tadkhulannal jannata kullukum." Sunggoh keubiet-keubiet tatamong syeuruga mandum teuh, hana keucuali. Illa, hana keucuali. Teuh cit hana tamong, man ta'abba wa syarida anillah syurudal ba'ir. Nyang han tamong syeuruga neupeugah lé Nabi, keucuali laén tamong mandum. Keucuali ureueng nyang enggan, tapakat tamong, tamong nyang bèk rhulôn enggan. Wa syarida, kleuet nibak Allah lagèe kleuet unta nibak ahli. Keunong unta kleuet. Hek, dari itu, nyan keuh. Jadi, ureueng-ureueng kleuet bak Allah, geupeugah Nabi nyang lagèe kleuet unta nibak po. Qila, Dikata ureuëng nyan lé para sahabat, "Ya Rasulullah, man ladzani ta'ba?" Toh lé ureuëng kleuet, ureuëng kleuet tamong syeuruga, lagée kleuet unta bak po. Qala, sabda Nabi, "Man lam yaqul la ilaha illallah." Nyang keu ureuëng tem kheun, pakai berarti peru dum. Nyan kira unta kleuet bak po. Tayue tamong syeuruga, han tamong. Ya, ban. Jadi, oleh karena demikian, "Fa'aktsiru min qauli la ilaha illallah." Maka beutapeulé di gata, neupeugah Nabi, nibak perkataan, nibak kalimah la ilaha illallah. Pajan tapeulé? "Qabla ayyuhala bainakum wa bainaha." Sigohlom geupadeuek antara gata, antara kalimah nyan. Sigohlom padeuek, mantong jeuet takheun. Tinggai geupadeuek. Hai meuteuk ka maté teuh, pane lom, macam tu mungkin nyan lom. Ka? Ya, nah, adapun yak syaitan. Taneukheun kalimah nyan hai harôh takheun ni, itam. Jadi, sigohlom geupadeuek antara gata kalimah nyan, beuleu-leu neupeugah Nabi tabaca kalimah la ilaha illallah. Wa inna kalimat tauhid wa hiya kalimat ikhlas. Ya, dan bahwasanya kalimah nyan kalimah tauhid, kalimah peusidroe Allah, dan kalimah ikhlas, wa hiya kalimatu taqwa, dianya la ilaha illallah kalimah takwa kepada Allah, wa hiya kalimatu thaibah, nyan kalimah thaibah, kalimah kata kalimah thaibah nyan la ilaha illallah, wa hiya da'watul haq, dianya kalimah la ilaha illallah itu dakwah yang hak. Geuh Nabi Allah Nuh, kon nyan dakwah tu. Nyang meuleu teuma beutôi kaum Nabi Allah Nuh. Tapi yak dakwah deungon kalimah la ilaha illallah. Wa hiyal urwatul wutsqa. Dianya kalimah la ilaha illallah tali yang tidak putus, tali yang kuat. Wa hiya samanul jannah. Dianya lah harga syurga, yum syurga kalimah la ilaha illallah. Ya. Jadi, meunyoe meunan, sebagai kesimpulan jih, jamaah nyang ka geutanyoe, nyang ka geuadakan setiap Jumat, nyan ada jih bèk sampai naruh tanyoe. Bèk ikot jak keunan gadoh-gadoh laén. Ya, nampak. Jadi, ya, maka inoe, bèk panyang that tabicara lam bidang nyan, pokok secara sepintas lalu lam hadis sahih, yaitu le that faedah nyoe zikir keu Allah. Ya, inoe tatamong dalam riwayat. Riwayat ataupun peringati lahé Nabi. Tanyoe taperingati lahé Nabi tu penting. Sabab meunyoe hana taperingati lahé Nabi tu ataupun riwayat Nabi tu, hana tatu'oh cok ikutan bak Nabi. Sabab Nabi geutanyoe sebagai ikutan nyang baik. Walaqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Firman Allah, sungguh na lah bagi gata pada pribadi Rasulullah contoh teladan yang baik. Meunoe gata umum, tapi kon mandum gata nyang geubadai. Badai ba'at mungkin daripada aku. Adapun badai istimal, kan bunoe mutak madu dulu, rupa ikon. Ya, geubadai lé Allah, dah gata nyoe, maksud gata. Gata nyang jeuet tameucuntoh bak pribadi Nabi Muhammad. Liman kana yarjullah. Nyang geubadai bak kôm nyoe gata. Soe gata? Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Gata nyoe nyang na lhèe boh sifeuet. Peurtama gata nyang meuiman keu Allah. Ya, meunyo hana tameuiman na Allah, ya, pane na taharap itu keu Allah, rahmat Allah uroe akhirat. Jadi, gata-gata nyoe nyang meuiman keu Allah dan meuiman keu uroe akhirat. Tanyoe yakin keu uroe donya mantong, uroe donya tiat. Ha, ban. Tacok ubena umu donya seumeu meuribèe-ribèe thôn, tabandeng ngon umu akhirat hana meusaboh titép ie lam laôt. Nyoe titek ie laôt tabandeng-bandeng nyan habéh. Sabab akhirat hana habéh-habéh umu jih. Jadi geutanyoe nyang na yakin keu uroe akhirat dan nyang menyebut Allah banyak-banyak. Nyang tem seubut Allah meuleu-leu lagée geutanyoe. Adak hana rata that malam, malam Jumat teutap zikir keu Allah berjamaah ramé-ramé itu. Nyang keu geutanyoe. Mau nyang zikir keu Allah, pane na jih contoh bak Nabi Muhammad. Ureuëng hana meuiman keu Allah jurông kafé. Hai meuiman keu Allah keu uroe akhirat, pane na contoh bak Nabi Muhammad. Bahkan jipeucrok Nabi Muhammad, Nabi ka ilét nanggroe Makkah. Payah hijrah nanggroe Madinah. Ya, ban. Jadi oleh karena demikian, nyoe keuh na peureulée taperingati. Sabab meunyo hana tatu'oh riwayat Nabi, hana tatu'oh contoh. Ya, nyang keujeuet, di mana-mana tanyoe biasa ngon dipeugét di khanduri uroe, bina muda. Di malam peugét riwayat. Ya, peugah, yue peugah riwayat Nabi. Ya, Nabi geutanyoe adalah sidroe nabi nyang kon lagée nabi-nabi laén. Nabi laén kiban? Na nyang geuutus lé Allah khusus keu saboh kaum, hana roh laén. Tapi meunyoe Nabi geutanyoe geuutus lé Allah keu seuleungkap manusia lam donya nyoe. Sebagaimana firman Allah nyang lôn baca bunoe, meunyoe Nabi geutanyoe kan lam surat Saba ayat 28, bèk salah. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Hana kamoe utus Muhammad gata, melainkan keu seuleungkap manusia. Manusia peue di Arab mantong? Kon, ban saboh donya. Baik Arabi wal Ajami. Nabi geutanyoe neuutus lé Allah kon keu ureuëng Arab mantong, sampai keu ureuëng Ajam. Asai keu Arab, Ajam mandum. Nyoe tanyoe walaupun seuramoe Makkah, keu ureuëng Arab tanyoe. Jadi Ajam. Geuutus lé Allah. Ya, ban. Nyan nabi laén, dia beutôi Nabi Musa, Isa. Nyan khusus keu Bani Israel. Sebagaimana firman Allah dalam surah As-Saff, ayat 5 dan ayat 6. Ayat 5 kan nyatakan lé Allah, pengumuman Isa, geubri thèe lé Isa kawöm geuh ban hai turi nyan. Bak ayat 6 teuk Nabi Isa. Kiban firman Allah lam surah As-Saff. Ya, ban. "Wa idz qala Isa liqaumi." Ingat watèe geukheun lé Nabi Isa kawöm geuh, soe kawöm Bani Israel. "Ya Bani Israil, lima tu'dzunani?" Keupeue taaniaya lôn? Nabi Isa dianiaya lé kawöm. Geutanyong, "Keupeue taaniaya lôn?" "Wa qad alimtum anni rasulullah ilaikum." Padahai gata tateupeue lôn nyoe rasui Allah keu gata. Nyoe gata na roh gob? Na roh hai gata khusus keu Bani Israel. Nyan Nabiullah Isa, Musa. Meunyan Nabi Musa, Nabi Isa ayat ukeue nyan, ayat 6. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni rasulullahi ilaikum. Ingat, hai Muhammad, bak watèe neuperingati lé Nabiullah Isa aneuk Maryam, "Ya Bani Israil, hai Bani Israil, inni, nyoe lôn nyoe, tuan lôn Nabi Isa, Rasulullah ilaikum, Rasui Allah keu gata." Nyan ka na roh gob cit. Ya, neukalon. Tapi Nabi geutanyoe, alhamdulillah, cukup luwah. Ya, neuutus lé Allah. Seulaén keu ureuëng Arab, keu ureuëng Ajam. Sebagaimana firman Allah bunoe, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Hana kamoe utus Muhammad gata melainkan seuleungkap manusia. Jadi, oleh karena demikian, nyang keujeuet geutanyoe umat Muhammad, umat nyang gét, sabab Nabi teuh ureuëng hayeue that bak Allah. Geutanyoe jeuet keu umat nyang paleng gét neupeugah lé Allah. "Kuntum Khaira ummatin ukhrijat linnas. Gata, nyoe soe gata, gata nyoe umat Muhammad. Siga-ga umat geupeulahé keu manusia. Geubek taboh-boh droe teuh. Entah umat hana rusoe teuh. Ureueng boh-boh droe-droe. Bèk. Tanyoe umat paling mulia. Ya, jadi oleh karena demikian, peue mantong nyang na bak geutanyoe, dan hana Muhammad, hana tanyoe, patut taberkorban untuk taperingati lahé Nabi itu. Ya, gitu. Nyang tu na uroe bunoe takhanuri, malam ka tapeugah ceramah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan, taberkorban. Sabab geutanyoe takorban peue nyang na bak geutanyoe untuk tapeulahé, untuk taperingati lahé Nabi teuh le that pahala. Meunyoe geupeugah lam kitab Madarijus Su'ud, nyang syarah Barzanji, kan? Inan na hadis sabda Nabi, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe nyang peurayeuk mulod lôn, lôn syufaat keupada hamba nyan uroe kiamat. Teuh hana soe beurani, hana nabi laén beurani syufaat geutanyoe kan, lam padang mahsyar teungoh bawai geupeuriksa amai teuh, bèk lam uroe tadi. Nyan hana nabi laén. Mulai Nabi Adam, soe-soe nyang rhot até, that nèk keupada jabat nèk, tuha raja. Weueh geutanyoe. Mulai Nabi Adam bak raja, trok bak Nabi Isa, mandum nabi, nafsi-nafsi uroe nyan. Droe lôn meuleupah. Trok bak Nabi geutanyoe Muhammad, itulah Nabi yang berani mengatakan, "Ummati, ummati, ya Tuhanku, umat lôn, ya Tuhanku, umat lôn." Umat geulakèe Nabi meuleupah. Ya? Ummati geulakèe. Kon Aisyah zaujati. Udeh teungoh haram karat lagèe nyan, keu Aisyah penting. Lagèe masa dunia. Meunyoe dunia Nabi nyang walaupun geuwoe bayoh sama, adak sakét geurayueng rata-rata rumoh. Meunyoe bak rumoh nyoe simalam, rumoh jih simalam nyang leubeh. Tapi nyang até teutap nyang brat cinta rindu Nabi keu Aisyah. Sehingga di rayueng-rayueng Nabi di woe bayoh kan. Geutanyoe pajan lôn, pajan lôn trok giliran u rumoh Aisyah. Geudeungoe di judoe-judoe laén. Judoe-judoe laén ureueng na peurasaan. Nyang pakat sabe-sabe nyang Ummul Mukminin nyang keu Aisyah. Hai. Geutanyoe keu na tadeungoe meunoe Rasulullah. Sabe geutanyoe pajan lôn giliran trok u rumoh Aisyah. Meunyoe meunan, geutanyoe kon bah tarida até, beurida até teuh. Catah nyan hak nyan baru bak Aisyah. Ka beureukat deungon Nabi sihat. Nyoe deungon sakét teutap Nabi teutap adili, adé geuwoe bak bayoh. Sabab meunyoe hana adé woe bayoh, teuh ureueng agam nyang na udeb mak namiet leubeh bak sidroe kan, peuet lom peuet, asai leubeh sidroe. Meunyoe hana adé woe bayoh giliran, nyan uroe akhirat ditajak lam blang padang mahsyar geupeugah, "Ahadu ma syaqaihi ma'il." Salah siblah bahu meukawie uneun tingét. Nah, meunan tajak. Ikot rumoh. Tengok meunan. Turi di kau. Ih, hana adé woe baru-baru beutôi dunia. Ha. Nyang keujeuet Rasulullah, walaupun lam sakét geuh geuyue rayueng droe geuh. Man até lé geuwoe Nabi, lapor bak Allah, "Ya Allah, hadza ma taqat li." Ma taqat li, nyoe ya Rasulullah, ya Tuhanku, nyoe sanggob lôn, sanggob lôn bak woe. Dah ilôn keunoe lôn rayueng. Jadi, fala tukallifni, bèk tapeubrat lôn, ya Tuhanku. Barang nyang sanggob droeneuh hana sanggob lôn. Até leubeh brat cinta keu sidroe, dan ureueng ramé mak namiet teuh, nyan Allah nyang kuasa. Hai takuasai tanyoe. Ya, ban. Jadi han geubi, ya, han geubi, azeueb droe Nabi deungon hana éh, sabab ata kuasa Allah cinta até. Nyan keuh teudeungoe lé Ummul Mukminin laén, rupari geumeukat. Bah geuwoe, bah Rasulullah bah teutap bak rumoh Aisyah. Nyang keujeuet, dalam riwayat kan, Nabi geutanyoe wafeuet bak rumoh Aisyah dan lam lumbung Aisyah. Teuma na meudeh nyang layak uroe akhirat. Kon nyan geulakée. Ya Rabbi, zaujati Aisyah, idong penting. Judoe lôn Aisyah. Hana geulakée hai keu buka maya. Peucit hana geulakée khusus keu Aisyah, peucit keu geutanyoe umat. Nyang keujeuet, meunyoe na peudeh jeuet Nabi uroe akhirat, bék weueh ka abéh beulaja bacut. Tapeurayeuk maulid Nabi, "Man azzama maulidi." Soe nyang peurayeuk maulid lôn, lôn teutap lôn seumang kaba nyan uroe kiamat. Baleh peurayeuk maulid Nabi, bék tanggap remeh. Bék khauri buleuen Nabi, khauri blang, cok boh manok, boh iték saboh, cok manok bangai bacut, sie boh inan ka remeh, bék. Hana tim tu uroe pun uroe nyang uroe blang hana siat, tapi uroe laén tina keunan. Teubiet dang bibir raya, pasoe peue nyang na mudah keunan. Manok-manok siam oh no pha, iték. Sie nyang hawa droe teuh. Bék hai keudroe nyan tabu khauri lam idang maulid Nabi. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun," firman Allah. Han tateumeung keubaikan, untuk pahala sempurna, meunyoe kon tameunafakah nyang galak keudroe teuh. Nyang cinta keudroe teuh nyan tameunafakah, apalagi khauri pang ulée. Nyang keujeuet takalon nek-nek dawai kan, padub buleuen, kira sibuleuen treuk, khauri buleuen, tapi inoe kon ka masen beuiték, guna beuiték. Iték jruek kan, nyan manok kan, manok-manok kan ka geuikat. Manok-manok hai pajoh éh, that panyang phai, pih nyan peue ni. Bék meubée tanyan bak sie manok, geuikat lé meusibuleuen, neukalon. Nak galak tapajoh keudroe teuh. Meunyoe teungoh bak di pajoh éh, ka hana galak tapajoh manok nyan. Jadi bék manok nyan nyang keuh kadang nek-nek dan cukup geuhormati, cukup geupeurayeuk maulid Nabi. Nah, sabab geuharab syafaat Nabi singoh uroe akhirat. Meunan cit habéh beulanja di beureh Nabi. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah." Jadi, soe nyang meunafakah saboh dirham. Saboh dirham hana that le, dak besar dia, na geupéng 200 ribée, ke? Habéh péng 200 ribée ka uri maulid Nabi. Nyan pahala bak Tuhan. Lagée tameunafakah saboh gunong méuh lam prang sabi, kon gunong tanoh. Adak tanoh yum ci nyoe tameunafakah lagée gunong glé teupeu. Ureuëng-ureuëng beugöt toko, ureuëng-ureuëng na gunong nyan ka lheueh beulanja, sama-sama moto sekian. Nyoe kon gunong, kon tanoh, tak méuh. Tameunafakah bak jalan, bak sabilillah lom. Nyan dum pahala. Ban, ke? Ka, kemudian, meunan cit para sahabat. Ya, para sahabat nyang peuet, mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ban peuet droe nyan. Ya, ban geukheun Khulafa Rasyidin. Ya, meunyoe ureuëng nyang janji lé Nabi tamong syeuruga 60, tapi nyoe nyang Khulafa Rasyidin, oh, peuet droe ka telah barang tentu, ka maklum teuma han bangai teuh agama, nyan na daya beuet. Pertama Abu Bakar, kedua Umar, Utsman dan Ali. Jadi bék tapeugah ban laén-laén lé, tapeugah himbauan peuet droe ureuëng nyan, trok khanuri maulid Nabi. Toh Abu Bakar. Abu Bakar pernah mengatakan, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Soe nyang tem nafakah saboh dirham untuk memperingati Maulid Nabi, nyan jeuet keu tola lôn ureuëng nyan, jeuet keu tola lôn singoh lam syeuruga. Jeuet keu rakan Abu Bakar, keu ibu, keu ayah lam syeuruga. Man peue jak jamin geutanyoe, gobnyan ka teuntèe. Teuntée. Sabab Nabi sendiri mengakui nyan Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali asoe syeuruga. Yuan sabda Nabi, "Abu Bakar fil jannah." Saidina Abu Bakar lam syeuruga. Umar fil jannah. Saidina Umar lam syeuruga. Utsman fil jannah. Saidina Utsman lam syeuruga. Ali fil jannah. Saidina Ali pun lam syeuruga. Jadi, oleh karena demikian, dak geuakui ureuëng laén nyang teuh meunafakah, tuan ram, tuan peurangkat lam syeuruga. Hana geuragu, sabab droe sendiri ka teuntée. Ya, man. Teuma hai ko ibu dan ko ayah. Ngon Abu Bakar tamong syeuruga, han teunang até teuh. Tapi mana na khauri mulut Nabi, ke, walaupun pipen tu dirham apa? Ya, ban. Ngon Abu Bakar teungoh tamong syeuruga. Meunyoe tamong syeuruga ko ibu ko ayah, bék nyang treuk ngon Abu Bakar. Na sidroe ureuëng lam donya nyoe, amé tadeungoe nan, meunyoe ngon nyan geutamong syeuruga payah tamong. Bék beuteukeubur droe. Sabab na ureuëng beuteukeubur droe han tamong syeuruga, hana meutok, hana moh, oh, nan ngon tamong. Pajan, masa Nabi Isa. Masa Nabi Isa jeumeubeuah ngon saja. Na peureunah sidroe ureuëng, ya, ban, geujak mita sumbangan. Keupeue jak mita sumbangan? Geuneuk bloe peudeueng. Keupeue peudeueng? Geuneuk jak muprang. Sabab meunyoe tajak muprang hana seunjata. Nyan sabe laba lé tanyoe lam donya nyoe hana ngon ho tajak. Ikheun lam saboh nazam Arab. Akhaka, akhaka, fa inna man la akha lahu kasa'in ilal hija bi ghairi silahi. Ilzam, nyan akhaka, meunyoe ureuëng buet, oh, nyan beurah murakham. Nyan akhaka maf'ul bihi geuboh. Peue bihi jih? Ilzam, ilzam akhak. Mulazamah lah kata ngon saudara kata. Beuleu rakan, selalu hana tajak beuna rakan. Sabab, soe mantong nyang hana rakan, saban lagée ureuëng jak lam prang, hana seunjata. Hana jak lam prang, hana seunjata. Keudateung seunjata musoh mantong. Hana ngon beutheun bacut, hana seunjata. Keubai teupih hana. Nyang keujeuet kan? Ya, ban. Meunyoe raja geutanyoe Aceh, jameun nyan Raja Iskandar Muda. Geupeuwajéb keu rakyat geuh 22 peukara. Ilôn na baca lam buku sejarah Aceh. Tak geubagi lé Profesor Ibnu Alfian jameun roh, tahu bina ulama nyang geude u Banda Aceh. Tepat bak gudong Dayan Daud. Ilôn namiet dia meukira ulama cit. Lah, bagi kau, bagi keu lôn. Nyang keu lam buku nyan. Lam buku sejarah Aceh. Beurah tateumé nyan lam museum Malai Belanda deh. Kupi keupo keunoe. Nyan lam buku nyan lôn kalon. Peue lam buku nyan? Geupeuwajéb lé Raja Aceh keu rakyat geuh 22 peukara. Di antara 22 peukara nyan, ya, ban. Peurtama, geupeuwajéb lé raja keu rakyat geuh geuyue meurunoe iéleumé keubai. Ha, nyang keu jih jameun keubai-keubai ureuëng lagée inoe kitab-kitab bangsa nyoe. Ya, iéleumé keubai ka. Wajéb ka meurunoe. Ya, ban. Nah, induk ada hana keubai, beujeuet keuraté, ya. Ya. Jadi, mudah-mudahan mereka dia ataupun inoe laskar-laskar inoe anjeu, beujeuet tabela diri. Teja, iglung mo tu dia dulu. Mana ngon beutôi biu. Jadi, rupanya Raja Aceh wajéb. Tak ureuëng. Nyang keudua, geupeuwajéb lom ekonomi. Beuna ekonomi rakyat. Meunyoe ureuëng agam, beujeuet pandé, pandé beusoe. Pandé méuh. Ureuëng inong peulara iték, peulara manok. Nyan. Hah? Mak meunyoe inong, meunyoe dara geutanyoe nyoe, cit pidie thena, keureupuk, péh keureupuk. Beujeuet nyan. Bék. Tiep bloe gob tangieng meutahan ngon tabloe sapeue. Beuna, beujeuet, beujeuet ekonomi. Jadi, nyan kan 20, lam tamong dah 22 peukara. Tapi lam kawan 22 peukara nyan, geupeuwajéb lhée boh khauri. Lhée boh khauri geupeuwajéb lé Raja Aceh keu rakyat. Peurtama, khanduri mulod. Nyang keudua, khanduri blang. Nyang keulhée, khanduri laôt. Hai laén na khauri pih hana geupeuwajéb. Kiban khanduri mulod nyang keu wajéb. Walaupun man khanduri sunat, tapi di wajéb raja jeuet wajéb. Buet-buet sunat, mi kamoe kitab kan. Apabila wajéb di raja, jeuet wajéb. Lagée teuh seumayang mita ujan ka geuyue puasa lé peumimpin teuh meulhée uroe. Hai uroe keupeuet puasa cit teubiet teungoh. Tapi nyan puasa nyan sunat. Tapi meunyoe raja peumimpin wajéb, desya hana puasa. Nyan meunan keuh khauri mulod jameun. Peue jih? Teuma lawét nyoe na aneuk miet bangai lawét nyoe ka jipeugah hareuem khauri mulod. Nyan mungken kon awak Aceh. Pane lé manok keulieng ba daerah geutanyoe. Mungken peugah-peugah bak aneuk, ka peugah keu barang peue hai gam, tentang kan kon cucoe Aceh. Ha, khanduri mulod. Ya, buka. Teuma nyang keudua, khanduri blang. Ngat na mudah rezeki teuh, teuh meugoe. Ha, mai lôn, kalau lôn nyoe daerah laén, lôn jak kan, tak na cit. Memang na tempat-tempat daerah, tempat-tempat mulia, ya, khauri tempat nyang lengkap doa bak Allah kan. Ya, ban meunyoe khauri rayeuk kan, khauri blang, nyang mantong tinggai inong kalon daerah Waido, daerah Meuseujid Pasi. Nyan dua pat khauri. Tiga bak Abah Lueng di Keumala. Tiga inoe di Waido. Khanduri pih Kubeue Bintang. Nyang na timoh nyoe putéh ulée bak talak. Nyan dak meuhai keudroe. Ya, ban kan? Jadi nyan khauri blang. Nyang keulhée khauri laôt. Khauri laôt. Na mudah rezeki di laôt. Bék tameudoa-doa mantong khauri beuh. Hai doa keunan, "Allahumma in kana rizquna fil bahri fa atli'hu." Ya Tuhanku, meunyoe rezeki kamoe di laôt, peudeungoe, beu beudôh keu darat. Khauri beuh. Hana peue, khauri. Ayah nyan jeuet pajoh keunoe, ka jeuet dah tiep laôt deh, gitu, dulu. Hai pajoh lé cara tanyoe jin, hai keudeh keunan Islam kan. Nyang bék tabeuh makanan. Amdi droe nyan tin seukang ngeumpu, kadai aro lam laôt. Nya, nya ju. Nyang keujeuet barang keupeue payah meuguya jak bak teungku. Dah, jadi nyang keuh nyoe lé ka 17 thon kah rujih rumoh watée nyan ka hana ureuëng khauri laôt di. Ka anggab remeh. Mi beudoh di laôt watée nyan. Nyang mita khauri keudroe darat. Daleh 2.200 ribée leubeh teumeung di ureuëng Aceh. Walaupun apa kurang kejadian nyan. Man laén. Hai, macam-macam sunat, tapi nyang wajéb lhée peukara bansa Raja Aceh. Ya. Jadi oleh karena demikian, khanduri mulod nyoe adalah cukup rayeuk pahala bak Tuhan. Meunurot geupeugah lé Saidina Abu Bakar bunoe, soe nyang tem meunafakah saboh dirham untuk memperingati Maulid Nabi, jeuet teulat lôn teungoh ureuëng nyang lam syeuruga. Man ngon Abu Bakar. Ngon ureuëng hana meu'oh saoh nan payah teutamong. Nyang keuh lagée masa Nabi Isa. Na ureuëng jak mita seumangat rata gampông. Tujuan neuk prang. Bék lagée tajak taprang hana seunyata, seunyata gob mantong. Jak mita nyang peue? Peue nyang mungken, mita peudeueng, bloe peudeueng tu. Jak lam prang. Rupani, bak ka mita seumangat, roh geujak bak rumoh sidroe ureuëng kaya kriet lam gampông nyan, soe nan? Si Mal'un. Mal'un nyan ureuëng keunong laknat bak Allah, jiôh rahmat Allah. Ka cukôp brok nan. Bahkan, sabab kriet iboh nan si Mal'un nyoe. Nyang jeuet nyang kaya-kaya inoe ka bék kriet iboh nan si Mal'un nyoe. Jameun na si Mal'un. Jadi, roh jak mita seumangat bak rumoh si Mal'un nyan. Rupani ka siteungoh jeuem geuduek bak rumoh jih, meupeureumeun tan. Jih duek keudroe, buet laén, ka duek ata, urusan laén keudroe, urusan keunan peugah-peugah riba keudroe. Saya na ureuëng mutang sinleh, bayeue teungoh dua, baru jiputang. Syarat, hana sie na syarat. Tak bayeue keudroe tu seudeukah nyoe, peue entah, maka keuhai tamé sinleh seudeukah. Nyoe kon syarat. Baru keuputang, sinaleh putang, Teungoh dua bayeue. Na lam gampông teungoh lagèe nyan? Hana. Mungken jamu-jamu roh nyang hana teungku lam gampông. Mungken na teungku rata sagoe, pane na buet-buet nyan lom, kawöm model nyan. Duek lam utang, duek nan talakèe meunyoe mai seudeukah, nyang salah seudeukah jih. Lé geupeue nyan, kan? Buka. Jadi, hana ipeudeungoe ureueng mita sumbangan. Hai geuduek di ureueng nyoe geutubie geutôp babah barot. Rupari watèe teungoh geutôp-tôp babah barot, watèe nyan Allah geupeutunyok si mal'un nyan. Bunoe gohlom na peutunyok Allah. Sabab meunyoe geutanyoe hana peutunyok Allah, hana soe keuneuk peutunyok lam Quran. "Man yahdillahu fala mudhillalah, wa man yudlil fala hadiyalah." Soe geutanyoe meunyoe ka geupeutunyok lé Allah, hana soe keuneuk geuteusabat. Meunyoe ka geuteusabat, hana soe keuneuk bri peutunyok. Rupari si mal'un bunoe gohlom na peutunyok Allah. Ka dikhan jeuem ureueng mita sumbangan ipeudeungoe tan. Tapi até peutunyok Allah meutai teubiet. Kalon hana lé ureueng nibak panteue jih. Kalon ka geulieh bak babah barot, teungoh tôp-tôp babah barot. Ikawot. Keunoe-keunoe deh. Daleh cit ka ikawot. Bunoe ka hana ikawot, ka teungoh yue dadu. Geuta bagah, ka barot keulayi tamong lom. Tôp keunoe ukeue si mal'un tanyong. Ho neujak ho noe. Hai peue ho neujak, meuteungaja niet i rumoh kujak, noe keu jak mita sumbangan bak droeneuh. Ya, jak mita sumbangan. Keupeue? Keupeue sumbangan? Hai keuneuk bloe peudeueng. Keupeue peudeueng? Itém-tém bak ukeue. Jeuet di tanyoe meunyoe na namiet mita sumbangan tatanyong. Tapi di tanyoe bi bacut tu, bèk tanyong beutôi, hei, nyang penting ka maho ka, han maho ka tujan, di tanyoe tanyong nyoe tanyong jih, tanyong bi tan biu. Si mal'un di tanyoe. Keupeue sumbangan? Keuneuk bloe peudeueng. Keupeue peudeueng? Ijaweueb, keuneuk jak prang sabi. Oh, jak prang sabi, bukon jak tak gob. Beu jak bantu masjid. Meunyoe untuk prang sabi, hana peue jak bloe lé peudeueng nyan na bak lôn. Kuat na i rumoh lôn. Ijih cit si mal'un nyan hana jiôh peudeueng sajan cit uroe desya. Sabab kriet. Nyang jih meunyoe tanyoe ureueng kaya kriet, bèk beuna tanyan, wali tanyan. Peudeueng tanyan keu wali ureueng kriet. Meunyoe hana kriet, adak barang teupeu, hana peue. Hana jak po ureueng gaséh. Sabab meunyoe ureueng murah, peugah Nabi lam hadis, ureueng gaséh, Allah gaséh makhluk. Pane jak po tanyan, adak hana peudeueng. Kiban sabda Nabi, "As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar." Meunyoe ureueng murah até, neupeugah lé Nabi, ureueng nyan toe ngon Allah, karena Allah toe. Toe ngon syeuruga, toe ngon manusia, jiôh ngon apui nuraka. Meunyoe seubaliknya, meunyoe kriet tu, "Wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar." Meunyoe ureueng nyang kriet, neupeugah lé Nabi, ureueng jiôh ngon Allah, jiôh ngon rahmat Allah, jiôh ngon manusia. Zai beungéh geutanyoe. Jiôh ngon syeuruga nyan toe ngon apui nuraka. Ya, jadi oleh karena demikian, nyang keujeuet meunyoe murah-murah até, adak hana sapeue sajan teuh hana peue-peue. Tapi di masa Nuh sabab kriet di barakat, na peudeueng di asah di ureueng kilat-kilat. Ié ureueng rumoh icok peudeueng ijok, nyang pat. Meunyo jak prang sabi nyang pat peudeueng lôn. Tuh po lôn, seunang até. Ureueng mita sumbangan nyan, geumeudoa si mal'un nyan. "Ajarakallah fima a'taita, wa baraka laka fima abqaita, wa ja'alallahu lakal jannata." Beuneubi pahala peue nyang sumbang, beuneubi beureukat lé Allah peue nyang tinggalkan, dan beuneupeujeuet lé Allah droeneuh ka asoe syeuruga.